Pinijang meceklo nipai ke thomarni Ladakh karbi hemtunpi lumajong klam rong marjong pen karbi kur phomai pen aningkan wang son tak thak Nepal ALONGRI along KARKLI KAPHIJO damje phan pini alang li tumbar pol sinon bar bea prang Ladakh karbi hemtunpi along phulumajong phan ba phubari the phan arnamarni phan milur methek kache kaipon angdeng lonon bari dog lo alang li tum si japon policy nang li tum haladak pining pen ningkan kwan lo nang li tum kidam tang nang li tum rat phan paklar jima kadang lumajong channel ni tum hamso putana kadang pejelo kadang si pining pen ni tum ningkan ke thom pleng po kedam seng ke ningkan suri hini rang kora hini ke cheng silo ilpu singba mo phan ke thom dam si puthot ningkan suri hini rang kora thom ti tum dam tulo da pen ke batai ni lo da si pini ni tum nong la jang mi po pini tari ke thom tum ajo ningkan suri ni ra ingkora phobang ko ni tum ada ke thok ke jir batai ke thom ka pepe ni phasi pini tum bang thong kep abang putum ni tum ke bari mepik lo te nang li tum labang su kidam nang ko akemang du manang li tum nili tum ba ili tum kar bikur fopen ke mang ke kar beng longarak tum aphan kachuniri la lo hok lo pet lo itum kar bia khai ke khai kang tim pulunte ili tuma khai ke kar biang long dat le itum khai ke tu nai kali ili tuma dharom dak dat le ke doni kali ili tuma dharom pirthe along jo si pache tak doni pulunte kapre country long kapre ka dat long ta ili tum ajutang ajubat ansu se kapecha nai phasi arongge dai phasi ili tum dak Nepal long ta kedam thing mepik lo te nelitum lapuson tar julong nalitum mang muning penabang ke haladak Nepal long ke do Nepali tum banta labang so si KARKLI KAPHIJO je phansi nalitum ka bor I pulabang so lama hok ma korang tu ohok labang ke ate ili tum ase men ka dok kaveta halatum ta amunita tum si Nepali puchot ili tum similar mane ka chinglit hala rai limbu atumpen karbia khai ke chinglit piktama hala tumta che thok chi yirdu rasi ili tumta singbamon ke la tumta ipu himalay phansi char chunglo ili tum bangke ipu singbamon phan che thok bom sita ke thek long ne pasi pini bangke himalay anglonga raisi ni tumna dak che thok dam nang koklo halala tuma phupen ili tuma phuke isi vet lu pusi nili tum kama thadam si pininga bangke ni tum hala dak alang li tum phan ipu singbamon ase amen angdeng anghoy katok kave il tum hatak te kangpo dapen latum ta chechak lo ni tum ta tuning chi poteng te ni tum ta nang ar klidun posi alang tum mepik la karbi hemtun kikim kerang nang jila bang solam tan nili tumar julong la sila bang solam samya hok ma kadang ahok chathan dam latang te la pe lo la Nepal country lo Nepali tum ning sanik pik lo tum dak karbi yang long mate litum karbi kur pho amai pen haladak Nepal adet cicilap along karbi kur pho pen las ipu sing bamon arna maphan chithok chijer dam kedam tang ning kan hini lo peneng pen ning kan ke thom chok dam ikho la se haladak Nepali ada tum ning kang sam ong se alang le tum tame haladak ilitum karbi kur pho aphan inglong sige nang tum phanang pekpo pusi lam chak nang chipi dun lo lam ke haladak anglong along hemtun ikim ji aphan stame alang litum stame nang cherap nang chitu dun pusi alang litum kedam tang asengkan along nang chak dun lo la pena bai ke hala chichila ahawar pen ha makaluh kedam towaran hala so towara phan stame alang letum Nepal government pen stame scheme nang deng piponi alo pusi nilitum phan than nang pachini iglang nang li ke haber pusi klembo lasi nang li phan tuning stame kidun nang thek dun lo lasi nang li haladak dun pen nilitum karbia khai pen haladak Nepal long ke do Nepali atum nilitum karbia khai pen kupan kaching lit dam du nali tum piklang lo Nepali pen karbi ke korte bu asila so pothak nali the thini than jimana asinili ho
ahok le tema ingkan pening pen ingkan ke thom poh ki jengsian ingkan tadun pen chuning isi tadun asi kiduni keneli aku ke sar tanda than lo Nepali la pen karbi ke aku phisi phuisi pesan si than lo pen kidam cheng pen ke chi thekdam long bang ta alang tum non ke chi ode da tema setai le tum asimbon du hada bong chin bong krok thekdam long la pen karbi ka pheju ta thekdam long nasi aku hut nang thana teng pen ka chi malai ke isi vel malai pe la pen hala inglong arlok amen anta ini tum karbi amen si haladak ir et kad men du tang ho kad bari tang ho ka ke beta tang ho man ka luang long tang ho ka hita karbi amen ang se kala la pen na so hut ko de bang thok si ke do din ku palang hi din tanang chia pon atu masih mungkin non na bang ke la tum owe ke mia tum ka chi pe prek da dulo masih aprang ke ali tum masana thak dak tari chu du ku mati masih tum ni ke dun ilo lang ahok ma ahok ma pusta menang ke chu ke ang bong pa betu delo pusi puning ka ni thomang bong ke masih non amat ke la tum politika la nasib rurong lo hai masih la son election pathurong lo sita hakku hut ateng ke tum ateng dak tari chu du ke thidu sardu lardu abiga belo hapuke sitari chudu sarladu sonak thaksi karke ka pheyota non ama ke ar kikle pusita me ahoron jam ke thekang lo latum phongrong si en phongrong dam chi peklang du ni la pen hoton da van la ni tum hana chi peklang du la pen ke pongchin pong son si man tanang ke pi me pigla ke chinglit pe me la pen ke ahok sini de tenam kok lo me pigla te nangli bangke ke cheng ben da dun lo posi la karbi kur phot ma ke klema ke dam long nangli hin ben pipu dunik ji karbi kur phot ke klem ke dam long bangke nilining arong dun piglo la pen nilining chi the dun piglo asi non ke tem dam tangan ke klem pon la pen ke klem pon jilang ta an su se ka pang tang pon chi phantan nili chuning ri dun thulo asi la bangso kapang tang ini tum karbi kur phopen le pang tang pon pe pute hala so me paralon tele tum si chor kitam thek the kala ini tum ju tang de pek pang baram thek the det po sita menon karbi kur phopen pang tang pon si ahok he mai phusar ke thana lampu pamalai dam penta ini tum pamalai dam idam long lo thik ta thek lo nangले तुम हालाdak नेपाल long karkli ka pheu dam ji ke kon ar ni sinal tum darkli pheu dam long pala ni tum padap nona da baji kepen rachi tim polote deforestation pen barpo muazo ani kangsam baji truck pensi ni tum guwahati pensi train aluji NGP pen abada baji truck silepo pen aker ni 5 free tama ni 5 free ni tum hak dakka krabita pen gari alupo hala dak ajo ke leji badi nar kep sirke bake khatbari lepo khatbari ajo sang kokpo tarik pho ni tum hala dak cicila thamang long hadak damsi tum doan dopat ka dog we salam po karkli ke tarik trok karkli po tarik trok sisi ni tum putot boha nang ciru cupo si tarik nar kep jami po tarik nar kep dak hem tu nang cili me pigla